suscriban aquí, síganme en este nuevo video cortitico de rapidez ahí de cómo cómo vamos a hacer una casita muy linda y muy sencilla para perros. O sea, no es nada del otro mundo, solamente es algo que quería comentarles que me encanta muchísimo, muchito, sí. Entonces vamos a comenzar. Voy a coger los materiales que voy a utilizar. Voy a utilizar este panel de cristal, voy a necesitarlo. Voy a necesitar la redstone, palanca. Voy a necesitar esto de cualquier color que ustedes quieran, no sé. Y también si quieren reemplazar el cristal por una valla, también, no problem ni nada, ok. Bueno, lo que vamos a utilizar es, bueno, para el piso voy a coger este color porque me encanta el color. Bueno. Ahora yo no lo voy a hacer tan grande la casita, voy a hacerla 4x4, 2x2. Vale. Entonces vamos a tapar. Vale. Bueno, también si quieren pueden hacerlo así. Bueno, a mí me gusta más así para que quede más amplio, porque bueno, con el cristal nos va a quedar así. Vale, con el cristal nos va a quedar así. Ok. Y vamos a poner aquí. Yo voy a colocar aquí, pues la puertecita aquí, ¿no? ¿Vale? Porque voy a dormir, ¿vale? Porque pues ya es tarde y no puedo ver nada, absolutamente nada. Vale, bueno. Una vez que ya sea de día, vamos a colocarle una camita aquí, ¿vale? Para que el perrito pueda estar ahí cuando quiera y no problem, ¿vale? Ahora vamos a coger aquí, vamos a hacer y vamos a venir haciendo lo que sería el techo con cristal. Yo sé que no queda una forma bonita, bueno, pero este es el comienzo de la casa. Todavía no está la casa en una forma, como digo, de copo, porque esto va a ser como un copo, ¿vale? Bueno, listo. Ahora lo que vamos a utilizar sería la escalera. Yo voy a coger una escalerita. Bueno, voy a coger esta. Puede ser escalera. Bueno, yo voy a coger esta. Bueno, y ahora voy a colocarlo aquí. Vale. Así. Va a ser más o menos la base del techo. Bueno, yo recomendaría que lo hicieran más grande. Y con más, como diría, más espacio y con agua, porque yo tenía una casita así para mi perro y yo no lo domestiqué porque si lo domesticaba no se podría mover aquí adentro porque
cuando yo me fuera, él iba a salir detrás de mí, entonces la casita ya no tendría sentido, ¿vale? Yo voy a colocarle esta puertecita. Esta puertecita, ¿vale? Con agüita y con tierra para que no se pongan bravos. Entonces, voy. Bueno, y vamos a coger aquí y con bueno, el resto no sé para qué lo mencione, no lo voy a necesitar. Voy a hacer una escalera por detrás porque esto es para darle luz a la casita de nuestro perro. Entonces voy a coger aquí, y acá. Vale, listo, perfecto. Acá podemos, bueno, entonces ya aquí tendríamos a nuestro perro. Ufa. Bueno, el vídeo aquí no es que haya sido la mejor elección. Bueno, si hacen más grande la casa del cachorro, a lo mejor sí les pueda quedar bien esa idea que les di, ¿no? Pero como yo la hice muy pequeña porque la hice muy rápido, bueno, el punto es que no se les vaya a salir, porque ya aquí el cachorro no se va a salir. Bueno, ahí está nuestro cachorrito. Esto es una casa más o menos, sí, como una casita para dormir nosotros, pero una casita también para nuestro cachorro, porque nuestro cachorro se merece lo mejor. Entonces, ahí estaría nuestro cachorro y nosotros estaríamos en nuestra casa. Entonces, para nosotros no tener que salir hacia afuera a apagarle las luces, yo recomendaría que hiciéramos nuestra casa y pues hiciéramos como aquí, como con unas vallas para poder ver a nuestro cachorro y eso, ¿ok? Entonces este sería todo el video de hoy. Espero que les haya gustado. Espero que les haya gustado este nuevo videito que les traigo. Nos vemos en el próximo video, que les traeré les traeré muy pronto, ya que tengo muchos días sin subir videos. Entonces ya, bye bye, ya los veo la próxima vez.